agus an lína is tá Nessa Ní Chasaide an gComhcheangal Fiachais agus Forbartha. Nessa chunatá tú? Darren. Fáiltú Jean Clare. Nessa an féidead cuairsios thuirtún star agus obair Comhcheangal Fiachais agus Forbartha le Cínte, tá Comhcheangal Fiachais agus Forbartha nó DDCI fiche bliain díos, agus táimid déanta suas de 54 agriochtaí atá gobar ceist a Forbartha de tíortha Forbartha agus in sin éan freisin. Is agriocht bhfeachtas muid go háirithe bí mid díriú ceist éagsúla in éan agus I ddíortha Forbartha, agus táimid freisin an bortha faoi cuasaí cánach. Go sonrach an méid cáin íocan cuideachtaí ilnáisiúnta. Creidimid go bhfuil 5 mór leis an chóras idirnáisiúnta cánach. Bíd si bheith gobar sort Forbartha agus Fiachais agus Forbartha Fiachais in éan freisin ó thaobh freisin ach mian? Yeah, bíimid. Fiachais in éan ceapamid go bhfuil 5 mór ann, mar tá muintir na héireann ag íoc timpeall 64 billiún euro son bancanna na héireann. Agus tá sé sin mar thura botún na bancanna in éan agus bancanna idirnáisiúnta agus an rialtas roimhe seo. So ní creidimid gur linne iad na bhíochas sin. For muintir na gréige, cealú fiach or debt cancellation, timpeall 100 billiún euro, ach ní fuair mar rud ar bith in éan. So tá sé sular dúin nar irí an rialtas atá gin in isis an Aontas Eorpach cealú fiach go hortúin ar churbe. So creidimid nach bhfuil sé ceart nó cothrom go bhfuilimiid a gíoch an méid sin. Sin an simúil tá si bh gobar ceist an éagas in éan agus go idirnáisiúnta sé sin a tíortha Forbartha. Sular le rion muid faoin achtas nua I háil sibh an tseachtain se caite the People's Purse. An féidead a rá dún dús, an gaban sibh in réire go bhfuil cás ag ar rialtas in éan mar ar onadí poiblí gan an éacanas bancanna íoc, you know what I mean? Yeah, well, ceapamid go bhfuil cás mór ann, mar ní linne na fiachas sin. Agus creidimid go bhfuil sé ar maithe leis an Aontas Eorpach na bhíochas a cealú, mar nílimid nání de íoc ar éanos, níl siad sustainable mar a dheirfra. Ní bheith aon dollará le acnamíocht éan sular dhéanann siad rud éigen faoin fáib sin. Agus an rud is táhachttaí tá daoine in éan ag fullint faoin na fiachas seo agus faoin na polisathe austerity mar d'irtar freisin. So tá 25 billiún ón 64 billiún fága le íoc, agus buananse sin le Anglo-Irish Bank, sin an bank is massa a bhí in éan. Agus tá an cuid eile den 64 billiún íochta. So tá DDCI agus an Anglo-Not Our Debt campaign ag irí ar Michael Noonan agus Patrick O'Nahan sin ceanara de bank ceanis na héireann na fiachas sin a cealú. Cadan near fáisiomh ó thaobh na argáine go bhfuil an rialtas ag dul sa trol ceart ó thaobh cuasaí eacnamáineachta de in éan agus ag leibhile in é ó seo é go bhfuil fios ag teacht ar an eacnamáineachta faoi láthair in éan. Tá si fear go bhfuil nuacht má óam go ham ar an raidió faoi postan na nua timpeall na tíre ach is céimean a lana bhíd sin baby steps. Tá an diosíocht is 5 mór ann fós an éan agus tá mór an multi ag cuireráig ag grúpi cosúla Social Justice Ireland agus the Nevin Institute agus tá siad san ag irí ar an rialtas fiscal stimulus a chuirhhaim mar hampla. So tá an rialtas níos mó dhéanamh
sa bhreis fiachas an a laidú. Okay, is ábhar an bhór seo tá sé go mór a phléil a roinnt bhbliain ó gábhín is seachtain ar thosaigh an austerity an ó gábhín a hocht. Ní an am chun mór phléil dhéanamh ar aniu. An féidir álas a thuirt stiún faoi ceist na dtíortha buachta agus an fiachas atá acu le a hall. Le ceapan sé lé mé le déanaigh am níos samú sé fér go bhfuil feabhas maiid trééis seachtain ó gábhína an bhfuil? Well, tá feabhas trééis teacht ar roinnt den na tíre a fuair cealú fiachas sa bhliain 2000 agus 2005. Go háirithe san Africa ach anis tá na fiachas sin san Africa ag ordú a ríis agus an cúisitá le seo ná tá feiban na polisathe ach na míochta eile ag na rialtas san Africa mar hampla feiban na cuasaí cánach agus mar sinnde. So ní silver bullet no quick fix atá a gceist nó a bhain tír cealú fiachas nó laidú ar an level fiachas atá a gceist. So tá mór an athrú polisathe ag tastáil mar tá rialtas na tíortha méil Forbartha ag feimú in acnamíocht dain a bhfuil i bhábhar na tíortha comachtach. So nílach part of wine den picture iad ceist na fiachas. Is ceist có mhór seo tá sé deachar dom chun le hiiscint orinthe like I mean like an bhfuil seasamh a gcuibh go polytiúil like mar hampla like an 18 sibh le aon parte polytiúile nó mar hampla like an bhfuil sibh in náig nó neamhsplach ar ceist what some kind of capital is capitalism. Yeah. Well, Tomwich navsblok mar nílmuid ceangal to suas le ein party polytool. Tomwich an borha faoin capitalist system agus an éifacht atá is sail dini in Éireann in Europe agus na triú down freshen. So tá an system sin ag obair gamach son dini a bhfuil agad agus cócht acu ach níl sé I gobar tá sé gobar a gcuine dini buchta agus dini atá ag fullingt faoi policy austerity agus mar sin de. So sin an fá ó brian mid na téimi sin fiachas agus cuasaí coinach mar sin sin an slí a tógin cólachtaí agus realtas agus tax dodgers mar d'irtar agad as póca na daoine agus níl sin forálta. Mr. Cainte fi seo ein team go bhfuil like gan áras ein team go bhfuil aspa cuairt agus có-ionanas an, you know. Ach like an bhfuil ein rogha eile an ó thaobh an chorus le capitalist, know what I mean? Like tá daoine áirithe ar bhd amach ar an cléibh taobh clé I bhábhar socialism, know what I mean? An bhfuil aontíonn túna sin ó bhfuil sibh I bhábhar just policythe nua a chóiristeach, you know what I mean? Yeah, well sin atá I gceist policythe difriúil agus an ceist is an ceist mór ná céin policythe. So, you know, sin an fá a bhfuilmid ag éirí ar an rialtas mór an athrú a chuirmhaim faoi ceist na fiachas agus cánach, mar athróí sé sin na policy sin an saoil daoine tríd an domhan ar fad. So, you know, ní ceapan muidne go bhfuil in a rá is socialist muid, no is anti-capitalist muid, no is pro-capitalist muid. You know, tá muidne ag díru na feibanna tá chuiristeach ar saoil na daoine agus ag, I suppose, ag éirí na feibanna sin a réiteach agus nílam róbórtha faoi céin
anam no label a cuireann daoine ar na politithe seo ach just tá muidne an bortha faoi the quality of life of the people. So is tá mór an rana ann tá lán le déanamh agus is féidir le rialtas fud an dahan níos mó i dhéanamh chun fiachas a cealú chun cuasaí cánacha níos fearr a chuirháin. There are alternatives. Okay, sin go héach Nessa just ag an nera an fághfuil mé mar caintiniu jo sibh factus nua an tseachtain seo caite Darren an the people's person nach heol an féidir insin don began í frí le há Cínte, Heolamer Factus nua an seachtain seo caite the People's Purse campaign no Factus Sparán an Phobail as Gaeilge. Tá gá téime I gceist sa Factus seo, so téime díriú fiachas a chealú agus téime eile díriú cuasaí cáineach. Ag an am seo táid díriú cuasaí cáineach agus an éfacht an choras cáineach in éireann tíre in áitine eile. Go háire tíre buchta. So táid géirí daoine in éireann brú a chuir an tara airgeadis míhall núnan faoin gceist sin. Mar tá fáib leis an choras cáineach in éireann, mar tá an cóin corporáide an Iúil agus tá mór an tax breaks I bhaim a úsáidean cólachtaí sa tír seo freisin. So go sunnach táid éiri an tara míhall núnan chlór paibli únéirí taravúla cólachtaí a cruthú sin a public register of the real owners of companies. So ní bheith in an stop a chuir tax dodging muna bhfuil méid in an fálamach cé híd na fíor únéirí den na cólachtaí atá in éireann. So Darren míhall núnan go eintíonn sé go bhfuil sé tátoch an tolas sin a bheith fáil ach níl sé rá go bhfuil sé chun chlór paibli a cruthú. So muna bhfuil chlór paibli bunathe ní bheith in an fálamach cé híd na daoine atá taobh hir den na cólachtaí sin. So is ceist an táhachtach é sin mar chaileann tíortha méal Forbartha haar 100 billiún euro gach blian tar a tax dodging. So táid géirí daoine litir pásanta a scríb don taranúnan ag éiri chlór paibli a fáilsiú go pránach. So tá níos mó ólas faoin factas seo www.debtireland.org.